Mae Argon Addysg Dilynwch y Ser yn brosiect líder trawswladol a rienir mewn partneriaeth ac ardalodd Glosglochner yn Awstria, Utenna yn Lithuania a Tallinn yn Estonia. Mae'r prosiect yn anelu gyflawni gweithgarera, awyr dywyll a philota atebion posib a fydd o fydd i gymunedau, ysgolion ac economi ein hardalodd. Yn 2018, yn ystod cynhadledd Link yn y Ffindir, cyfarfu Menter Môn a chynrychiolwyr o Lithuania ac Awstria, ac aeth ymlaen i gyfnewid ymweliadau ac yn y pen draw cyfarfod ar 5 partner, sef Estonia, a ymunodd â'r partneriaeth yn mis Rhagfyr 2019. Yn ystod yr ymweliadau hyn, tyfodd dealltwriaeth o lefel ymwybyddiaeth awyr dywyll ym mhob ardal, a daeth y materion a'r cyfleoedd cyffredin i weithio gyda'n gilydd a dysgu oddi wrth ein gilydd yn amlwg iawn. Yn anffodus, oherwydd pandemig coronavirus flwyddyn dwytha ac eleni, daeth ein prosiect yn anodd iawn i ddatblygu ac felly penderfynwyd trefnu cynhadledd ar-lein ar y 4 a'r 5 o Hydref 2021. Bydd y cynhadledd hon ar ddechrau wythnos gofod y byd yn cynnwys siaradwyr o bob cwr o'r byd yn siarad am sut y gall gweithgareddau awyr dywyll fod yn gyfleoedd gwych i rannu a dysgu'r hyn sydd gennym i gyd sy'n bwysig i ni. Y pyncia a gyflwynir gan ei siaradwyr bydd newid yn yr hinsawdd, twristiaeth, bwyd a digwyddiadau, bioamrywiaeth, pyncia peirianneg a STEM gan gynnwys cyfleoedd i fenywod yn y gofod, astroffotograffeg ac archeoleg astro. Rydym yn wir gobeithio y gallwch ymuno ni yn ystod y 2 ddiwrnod, lle bydd cyfleoedd hefyd i'w wrando'r astudiaethau achos sut mae awyr dywyll wedi bod o fydd i fusnesau ac archwilio awyr y nos gyda Dark Sky Wales trwy brofiad rhith Planedariwm.